chom chom a ka channel hin ve sopite ho jouse nabonchauvin ka channel a kahin lim kit uvin. Tuni nikho a hi ipi thu ihin sei ding u ham itile, gochin changchin anat phat le in mun a lou akisem ding dan, chule hicheho chu ipi ipi hi ham, chule itih phat le don a neh ding ham, chule itih chan neh a don ding ham ti chu detail a kahin sei ding hijeh chun video hi achaichan gei hin vecheh dingin jong kahin tem uvin ahi. Ahile ipi jeh a hiche gochin changchin nat hi kinei ji ham iti ahile, alhangpi a hi kisuhkhahna jeh, chule lupus kiti natna jeh, bone cancer jeh, chule autoimmune disease le uric acid kiti adang dang ho jeh hin gochin changchin nat hi mi tampi in akinei jin ahi. Chule mi tamtah hin gochin changchin nat hi anei phat le hin painkiller nat thoh olna ho hi ana jiuvin ahi. Chule hiche painkiller neh hin ikal ho hi nasatah a asuhsetna tahsa a dinga hi aphatlouna effect tampi um ahin, chule tua ihin sei dingu louli ho hi research jat chom chom le studies jat chom chom abolna uva hin hicheho hin gochin changchin nat ho hi nasatah in adamsah in chule asudai e ti hi amahon amudoh u ahin, hicheho hi eihon jong ikibol uva ahile itahsa uva painkiller neh a nat thoh olna lou ho neh sanga hi side effect jong hi umlou jo chule tahsa a dinga damna ahijo e ti hi ihet ding uvin jong apha in ahi. Alou akhatna chu hile aieng ahin, hiche aieng hi tahsa a dinga aphatna chu hile ama hin anti-inflammatory substance curcumin kiti hi anei in ahi. Chule curcumin hin enzyme ni hi ablock jouvin ahi. Hiche enzyme teni chu ipi ham itile COX enzyme toh TNF alpha enzyme tin akihe in ahi. Chule hiche aieng ahat dan chu ama hi painkiller ibuprofen iti ho toh hin ahat dan akibangin, chule NSAID kiti nat thoh olna ineh ho toh hin ahat dan le anatoh hi akibangin ahi. Hijeh a chu hiche aieng hi idon u teng uva le hin itahsa uva natna ahung sosang thei natna het ho hi ama hin asuhdai jouse ahi. Alou anina chu hile jubi thao athengsel virgin coconut oil kiti khu ahin, ama ahoina chu hile ama a hi MCTs, medium chain triglyceride kiti hi anei in ahi. Hiche MCTs aphatna chu ipi ham itile ama hin itahsa igochin ichangchin lah a natna ho hi asuhdai ji a, chule hiche gochin changchin hin natsah thei ho hi ama hin nasatah a akisatpi ji a, chutengle hiche hin turmeric aieng jong hi atha ahatsah chom ji, hichea kona chu gochin changchin nat ho jong hi ahin suhdai ji ahi. Athumna chu hile thing ahin, thing hi tahsa a dinga ahoina le aphatna ajeh chu hile ama hin tahsa a natna het ho suhdai jou theina powerful compound antioxidant gingerols kiti hi anei in ahi. Gingerols hin itahsa a prostaglandins kiti hi, hiche chemical gol le chang hin atsah tu a pang ji pa hi adaltan ji a, hichea kona chu prostate glands hi ama hin block abol ji teng ahile igochin ichangchin ahung natdoh thei, natna hin semdoh thei inflammation ho hi ama hin asuhdai ji a, chule gochin changchin ahung pom ding ho jong hi nasatah a avendoh ji ahi. Alina chu hile black pepper ahin, hiche black pepper hi bazar a jong mu jing thei, chule aphung hi hoitah in veleu chun eiho gam a jong hi akeh in ahi. Chule ama hi agui jam ahin, ana hi kuva na tobang ahin, chule aga jong hi ivet na hile aphunga ga hilou. Hiche hi eiho igam sunga jong hi um khat ahin, hiche chungchona chu gamla a imu joulou ahi jongle bazar a ikichoh thei u ahi. Chule hiche black pepper ahoina ajeh chu hile ama hin anti-inflammatory properties, tahsa a natna ahung sosang thei ho suhdai jou theina ama hin anei in, hiche chungchona chu aieng di toh hin ihalkhom teng ahile aieng a um alou curcumin pa khu ama hin 2000% hi asuhhat ji ahi. Hijeh a chu hiche black pepper hi lou hoitah khat ahin, aieng jaona hi ijaosah pou ahile aieng a um alou pa khu ama hin nasatah a support abol a, ahatsah ji khat ahi. Ahile tuhin alou sem ding dan hin sei tau hite. Alou hi ipi ti sem ding ham itile, tui khon khat hi bel a nasun ding, chule tui chu ahung so jou a ahi tengle hin, alah a chu aiangdi khu spoon dim khat nasun lut ding. Chujou tengle chun ginger, thing khu akeh neo khat nasuhpan a, alah a nalhah lut ding. Chule nahal khom ding. Alah a chu black pepper khu nasuh di ding. Adi a nanei ahi jongle themkhat nalah ding, alah a khu nalhah ding. Chujou tengle hiche chu na mix ding. Chujou le alah a chu coconut oil, jubi thao athengsat pa chu nalah kit ding, spoon dim khat nalhah lut kit ding. Phatecha a nacho ding. Chujou tengle hin minute 5 natundan ding. Ajeh chu minute 5 natundan sunga chu amaho a antioxidant toh anti-inflammatory alou um ho chu tui lah a chu a compound ho chu ana um ding ahitan ahi. Chujou tengle chun hiche minute 5 jou tengle chun atui chu nadon ding, nadon phat le nakino lou ding. Cha nadon banga khu themcha cha khu nadon ding, minute 5 le minute 10 sunga hi hiche alou chu nomtah a nahei nom ding, nadon ding tina ahin. Chuchu alou sem ding dan, chule adon ding dan ahin. Chule alou hi itih phat le don ding ham, chule itih chan don ding ham, chomcha hin sei inge kati. Alou hi natahsa, naguchin, nachangchin ahung hanat phat le hin nakisem ding, nadon ji ding. Chuchu hilou a, nagu le nachangchin ho chu ahanat na hile jingkah jongle hin khatvei nadon thei, nilhah jongle hin na imut masanga nadon thei ahi. Chule isei ma banga chu guchin changchin natna chu aso sanga nathuh lal mama jing a le hin, nikhat le hin ni veivei nadon a, hinla anatna pa chu ahung dai teng a le hin, nikhat le hin khatvei bouseh hi nadon ji thei ahi. Hichung chona chu hiche alou hi isem phat le hin, omega 3 supplement, bazar a capsule kijoh pa khu ikichoh a, alah ilhah ahi jongle hichun, kintah a iguchin ichangchin natna ho hi ama hin asuhdai ji a, gu le chang jong hi ama hin kintah a adamvahsah thei hijeh a chu, lou isem phat jongle hin omega 3 supplement jong hi ijaosah thei u ahi. Chule hiche hi itih chan don ding ham itile, nangin natahsa a natna, nathuh gim pa chu ahung ol a, ahung dam tengle bou nangah thei. Hiche chu ahilou a, ihamtia nadon sunga jong natahsa toh akitoh lou ahi jongle chun nadon jom lou thei, nakitohpi ahi jongle chun nadam tokah a chu nadon jing thei tina ahi. Ahile tunia dinga gu le chang anat tengle hin, lou sem ding dan ihin sei thei chan u chu hichan chu hihen lang, hiche video hi midangin jong avetna, tahsa damna anei theina dingin, ibonchauvin share ana bol cheh dingin jong kahin tem uvin ahi. Chule tunia ka channel hin ve ho jouse naboncha chung uva kipa thu kahin seiyin, naumna mun cheh uva Pathen in tahsa damna napeh jing tauhen.